Noj qab nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv los yog ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv rov qab los ntsib nej dua nyob rau saum huab cua no thiab tau ntev ntev no lawm kuv tsis tau los ntsib nej. Yog li ntawd hnub no kuv rov qab los ntsib nej dua, kuv yuav los muab ib zaj me neej neeg uas tau txais tuaj ntawm ib tug niam hluas. Tus niam hluas ntawm no nws tau mus ua lawv tus niam yau, nws tau muab nws zaj neej neeg no tuaj rau kuv hais tias kuv pab muab coj los tham tso rau saum huab cua no rau peb tau mloog. Yog li ntawd peb ib tsoom ntxhais Hmoob Nkauj Hmoob Nplog, txhob ntshaw ua Hmoob Amelikas tus niam yau yog ib zaj neej neeg uas tu siab tshaj plaws. Kuv lub neej, kuv lub hnub nyoog tseem yau, kuv tau yuav ib tug txiv uas muaj lub hnub nyoog laus lawm. Luag tej ib co luag hais tias yuav yawg nrauj es thiaj li txawj hlub. Nws tsis tau txhais seem phem phem hais tias yuav yawg nrauj es thiaj li txawj hlub los yog hais tias txawj nrog koj pw. Qhov no nws yog ib qho hais tias lawv muab dua ib lub neej los yog hais tias lawv plam ib lub neej los lawm, es lawv thiaj li txawj hlub thiab lawv thiaj txawj nplij koj lub niag siab ruam ntawd. Kuv tus txiv thiab tus niam loj nkawd los rau sab teb chaws Nplog. Thaum kuv tus txiv thiab kuv tus niam loj nkawd los txog rau sab teb chaws Nplog lawm, ces kuv tus niam loj thiab kuv tus txiv nkawd lub neej, nkawd twb muaj ob tug tub ho ib tug ntxhais, nkawd lub neej kuj zoo zoo lawm. Ces tus poj niam ntawd lub tsev me nyuam kuj tsis zoo lawm, ces nkawd thiaj li muab tus niam loj ntawd lub tsev me nyuam tshem tawm lawm, ces thiaj li tsis muaj me nyuam. Ces leej txiv kuj tseem ntshaw me nyuam, ces coj los txog ces no nws txawm los pov pob nyob rau tim tshav pob, ces nws tseem los pom kuv. Ces nws txawm los nyiam raug rau kuv, ces niam loj txawm hais rau kuv hais tias, Na, me niam hluas, koj puas nyiam kuv tus txiv thiab koj puas kam ua kuv tus txiv tus niam yau, koj puas kam yuav? Rau qhov hais tias kuv nais maum muab kuv phais me nyuam es muab kuv lub tsev me nyuam txiav tawm lawm es kuv muaj tsis tau me nyuam lawm. Es koj xav hais tias koj puas yuav tau kuv tus txiv thiab? Es koj yuav kuv tus txiv es koj ua kuv tus niam yau es kuv ua koj tus niam loj es kuv yuav hlub koj. Kuv coj koj deb deb mus ces kuv yuav hlub koj nawb mog. Thaum niam loj nkawd los hais li no rau kuv ces kuv niam thiab kuv cov viv ncaus peb coob coob peb ua paj ntaub. Ces ntuj los los nag ces nkawd ib niam txiv no tau taug kev tawv los hais kuv, kuv kuj tsis paub hais tias nkawd yuav los hais kuv thiab. Ces kuv thiaj li lees rau nws hais tias, Kam kawg, ntshe koj tus txiv tsis kam xwb. Ces nkawd ob niam txiv los nrog kuv tham li ntawd xwb, ces kuv tsuas teb li ntawd rau nkawd xwb, ces nkawd rov qab lawm. Ces tag kis xwb ces nws thiab nws tus txiv txawm coj tau ib tug kwv tij thauj nws tus txiv los. Ces los txog ces no nws txawm nqa tau ib co txiv qaum thiab nws txawm yuav tau ib poom nyuag dej qaub nqa los rau kuv, thiab nws txawm yuav tau ib lus nqaij ces nws txawm muab rau kuv. Ces kuv hais rau nws hais tias, Es koj nqa coj los rau peb noj los? Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Kav tsij txais mus, es muab cov nqaij coj mus ua, es no nws tus kwv rov qab mus tos nws tus poj niam los es peb yuav noj ib pluag mov ua ke. Ces kuv thiaj li tau txais lus nqaij ntawd thiab kuv thiaj li txais cov txiv qaum ntawd coj mus cia, ces kuv thiaj li muab lus nqaij ntawd coj mus ua tau. Ces nws tus kwv thiaj li tau mus tos nws tus poj niam los txog, ces peb thiaj tau noj ib pluag mov ua ke. Ces nyob rau hmo ntawd ces lawv los pom kuv me ntsis li ntawd xwb, ces lawv txawm mus sab laj rau lawv cov kwv tij. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv niam lawv txom txom nyem tag zog li thiab. Ces peb cov nus muag yeej tsis muaj kev kawm, tsis muaj kev txawj kev ntse. Ces yog hais tias lawv tus kwv tij no yuav kuv los tej zaum kuv yuav tuaj haum lawv thiab kuv yuav ua lub siab loj. Ces lawv txawm pom zoo li ntawd ces nyob rau hmo ntawd ces lawv mus sib sab laj tag ces tag kis nyob rau sawv ntxov ntawd ces lawv thiaj li rov qab los. Ces los ces yus yeej yeem thiab yeej tsis yog hais tias yus tsis nyiam lawv tus txiv. Yus yeej nyiam thiab yus yeej txaus siab. Ces nyob rau thaum ntawd ces kuv tus txiv, kuv tus niam loj hais rau kuv hais tias kuv yuav tau no nws tus txiv, es no tsuav kom wb muaj me nyuam rau nws tu xwb, nws ces nws yeej khib thiab nws yeej hlub nws tus txiv heev. Tab sis vim kuv hlub nws lawm ces kuv tso nws yuav koj. Tab sis kom koj paub hais tias koj lub meej mom yog tus niam yau es koj txhob txeeb los ua kuv lub hauj lwm. Tab sis hnub twg kuv tos tau koj mus, kuv hais rau koj na, koj yog tus muaj npe yuav kuv tus txiv. Tab sis tsis yog koj mus es koj yuav txeeb tag nrho ib puas yam tsav. Tab sis yus yeej tsis paub dab tsi, yus nyob rau lub teb chaws Nplog, yus yeej tsis paub hais tias lawv lub neej nyob rau sab tim ub nws muaj dab tsi thiab dab tsi, yus yeej tsis tau paub. Tab sis tus niam loj ntawd yeej hais li ntawd rau kuv. Ces kuv txawm teb tus niam loj ntawd hais tias ua li ntawd, ces ua li cas peb noj tshais tag nyob rau tag kis ntawd, ces kuv tus txiv txawm hais, kuv tus txiv uas yog niam loj tus txiv ntawd txawm hais rau kuv hais tias no yog kuv niam thiab kuv txiv lawv kam, ces nws hais kom nws tus kwv tij ntawd mus tsav lub tsheb loj tuaj es coj peb mus ncig ua si. Ces kuv txawm hais tias mus ces mus xwb, kuv niam los kuj hais tias mus kuj mus. Ces nws txawm hu rau nws tus kwv tij ntawd ces txawm mus caij lub tsheb loj tuaj. Ces thaum tus kwv tij tuaj lawm ces no kuv niam lawv zaum rau nram qab, ho kuv thiab tus niam loj ntawd peb thiab kuv tus txiv peb txawm zaum rau pem hauv ntej nrog rau tus tsav tsheb ntawd. Ces nws muab tau ob cev khaub ncaws rau kuv, ces tag kis nws hais li no rau kuv na, nws yuav yuav kuv es kuv puas kam thiab nws tus poj niam yeej yog tus uas los hais kuv. Nws tus poj niam hais rau kuv hais tias kom kuv yuav nws tus txiv, cov neeg zej zog lawv yeej pom tau hais tias yuav tau kuv es kuv yuav mus ua tau nws. Kuv hais tias kuv tsis paub xyov kuv yuav ua tau nws zoo li cas, tab sis kuv yuav ua nws li qhov kuv ua tau. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd kuv kuj tsis paub hais tias lub teb chaws Amelikas yog zoo li cas thiab. Ces kuv thiaj li tau lees lus rau nws hais tias yuav los yuav, ces nyob rau hnub tom qab ces lawv thiaj li los ua ib pluag rau kuv niam thiab kuv txiv lawv noj. Ces lawv los ua noj ces kuv niam thiab kuv niam lawv cov kwv tij, kuv niam kuv txiv lawv hais tias lawv yuav sau kuv yog 5000. Ces thaum ntawd kuv tus niam loj hais li no rau kuv, no kom them 2500 xwb es thaum twg ua tau ntaub tau ntawv ces mam li them 2500 ntxiv. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias ua li ntawd los tau. Tab sis kuv tsev kwv tij los yog hais tias kuv tsev neeg tsa lawv tsis kam. Lawv hais tias kom them tag nrho 5000 es muab kuv mauj kiag coj mus ua Hmoob neeg lawm. Ces kuv tus niam loj thiab kuv tus txiv nkawd ua li cas los tsis tau. Ces lawv thiaj li los sib hais sib hais ces nyob rau thaum ntawd ces nkawd thiaj li them tag nrho yog 5000. Ces thaum los muab cov nyiaj no them tag rau kuv niam kuv txiv lawm ces lawv coj kuv mus lawm, lawv yeej tsis cia kuv nrog kuv niam kuv txiv lawv nyob lawm. Lawv coj kuv los nrog cov kwv tij nyob, ces kuv tus niam loj thiab kuv tus txiv nkawd rov qab mus txog rau sab teb chaws Amelikas. Ces niam loj yeej hu xov tooj los rau kuv ua ntu zus. Niam loj yeej hu los nrog kuv tham ua ntu zus, wb yeej tham zoo li viv ncaus, ho tham txog tus txiv ces yeej yog tham tsawg, ho tham nrog niam loj ces yeej tham ntau. Ces nkawd los ua tag nkawd cov ntaub ntawv uas sib nrauj, ces Kuv tus txiv ua ntaub ntawv tau ib xyoos thiab rau lub hli, ces tos tau kuv mus. Thaum kuv tus txiv tos tau kuv tuaj txog ces niam loj peb nyias nyob nyias, ces niam loj tsis tau pom hais tias yus thiab yus tus txiv hais lus luag ntxhi ntxhi, ces niam loj tsis mob siab. Tab sis kuv tus txiv, kuv tsis paub hais tias yog niam loj kom nws yuav kuv xwb los yog nws yeej nyiam kuv thiab. Peb cov ntxhais uas tuaj sab teb chaws Nplog tuaj, nej txhob xav hais tias ntshe peb yuav phem txhua tus. Muaj qee zaum yeej yog nej cov Hmoob Meskas phem thiab. Muaj ib zaug kuv hais rau niam loj hais tias kuv xav mus saib kuv cov neej tsa uas nyob ze ntawd. Niam loj hais rau kuv hais tias tsis mus, tsis pub mus, liab tau tsua liab tes nplaum nplaum ces tsis pub mus. Niam loj hais li ntawd rau kuv. Niam loj tsis tau kom kuv tus txiv tos kuv tuaj es coj mus saib kuv tej neej tej tsa. Niam loj tsuas yog kom kuv tus txiv tos kuv tuaj yug me nyuam rau nkawd xwb. Ces nyob rau thaum ntawd kuv los tsis paub dab tsi thiab, ces kuv tias tsis mus los kuj kawg liam. Ces kuv thiaj li tau taij kuv tus txiv thiab niam loj nkawd hais tias kuv yuav mus kawm ntawv, ces nkawd thiaj li tau coj kuv mus sau npe kawm ntawv. Ces kuv tus txiv ua hauj lwm tsaus ntuj, ho kuv tus niam loj ces nws ua hauj lwm nruab hnub, ces nyob rau thaum sawv ntxov ces kuv tus txiv thauj kuv mus rau tom tsev kawm ntawv, ces tsaus ntuj kuv tus txiv rov qab tuaj tos kuv los tsev. Ces niam loj wb yog ob tug nyob rau tsaus ntuj. Ces nyob thiab nyob ces peb kuj sib haum thiab, ces thaum uas niam loj pom tau hais tias yus tus txiv no zoo nkaus hlub yus thiab hais lus luag ntxhi rau yus, thaum no ces thiaj li mob niam loj siab. Ces niam loj thiaj li tau hais ub hais no, ces peb thiaj li tau sib ceg los mus txog ntua rau thaum kuv yug kiag tau kuv tus me nyuam hlob. Kuv yug kiag tau kuv tus me nyuam hlob ces niam loj hais li no rau kuv na, niam loj hais tias kom muab kuv tus me nyuam ntawd rau niam loj. Tab sis thaum peb ua cov ntaub ntawv ces kuv tsis paub, ces kuv xav hais tias yug tau ces cia li muab cev rau niam loj xwb. Ces thaum yug tau ces tsuas yog muab sau ntawv hais tias muab rau niam loj xwb. Ces niam loj hais rau kuv hais tias no kom muab ua cais ntaub ntawv. Ces cov nom cov tswv hais rau niam loj hais tias yog yuav muab tus me nyuam ntawm no cais ntaub ntawv, yog li ntawd koj thiab koj tus txiv neb twb tsis muaj ntaub ntawv sib yuav thwj toob ne. Yog hais tias li ntawd ces peb ua tsis tau, yog koj yuav yuav tus me nyuam no no mas koj yuav tsum pib ua cov ntaub ntawv thaum lub hauv paus hais tias koj yuav tus me nyuam no, es koj yuav coj tus me nyuam no coj mus tu. Ces peb ua cov ntaub ntawv ntawd tsis raug cai, ces lawv tsis kam ua. Ces txij li thaum ntawd ces niam loj thiab kuv tus txiv nkawd pib ua txawv zuj zus rau kuv. Los nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces kuv xav hais tias kav liam, yus yog neeg ruam es yus tsis paub ntaub paub ntawv nyob rau lawv lub teb chaws. Ces thaum ntej lawv yeej hais tias lawv tos yus tuaj yug me nyuam rau lawv xwb ces puam chawj. Thaum lub sij hawm uas kuv tsis tau puv hli ntawd ces kuv tus txiv yeej nrog niam loj pw xwb, tab sis nkawd yeej muab kuv tus me nyuam mus puag pw, ces kuv yeej pw ib leeg xwb. Ces nyob rau thaum ntawd lub sij hawm dhau, ces ntshe kuv kuj tsis paub hais tias niam loj thiab kuv tus txiv nkawd xav hais tias kuv twb tuaj yug tau ib tug tub rau nkawd lawm ces nkawd yuav muab kuv xa rov qab los yog li cas, ces kuv tsis paub los no. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv puv hli, ces kuv yeej rov qab niaj hnub mus kawm ntawv. Ces muaj ib hnub muaj ib tug txiv tsev, nws kuj laus yam li kuv tus txiv lawm thiab, ces nws tuaj tos nws tus poj niam. Nws tus poj niam ntawd los yeej tos nyob rau sab Nplog teb tuaj ib yam nkaus li kuv thiab. Tab sis tus txiv tsev ntawd mas no nws yeej yog tug kav tug vim hais tias nws twb muab nws tus poj niam nrauj lawm. Ces nyob rau hnub ntawd ces kuv thiaj li tau los sawv nyob rau ntawm qhov rooj tos kuv tus txiv tuaj tos kuv. Ces kuv saib ua cas lub tsheb tuaj nres kiag, ua cas ho tsis yog kuv tus txiv tuaj tos kuv, ho yog niam loj tuaj tos kuv lawm. Ces niam loj tuaj txog ces niam loj txawm nres niam loj lub tsheb nyob deb rau ntawm lub qhov rooj ntawd ces niam loj tseem los ko taw los tos kuv. Ces tus txiv tsev ntawd tus poj niam txawm los tsis tau txog ces nws tseem pheej ntxig tes nyob rau hauv hnab ris ncig nquj nquas tos nws tus poj niam. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, niam ntxawm, koj nyob rau qhov twg tuaj thiab nyob lub zos twg tuaj? Ces kuv txawm teb rau tus txiv tsev ntawd hais tias, kuv nyob rau sab Nplog teb tuaj, kuv nyob lub zos no tuaj. Es koj tus poj niam ho yog tus twg? Ces nws hais rau kuv hais tias, kuv tus poj niam lub npe hu li no. Ces nws tus poj niam thiab peb kawm ntawv nyob rau ib hoob. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias nws tus poj niam yog tus no, nyob rau qhov no tuaj, ces peb txawm sib zeem li ntawd xwb. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv tus niam loj txawm los tshwm plaws ces txawm nthe nqho rau kuv hais tias, niam yau, tso koj tuaj kawm ntawv es koj tsis tuaj kawm ntawv, koj tuaj tham hluas nraug xwb los? Kuv tus niam loj txawm hais li ntawd ces kuv tseem xam ncig lees, kuv txawm hais tias, o, es hnub no koj tsis mus hauj lwm los cas koj ho tuaj tos kuv? Ces nws hais rau kuv hais tias, o, es kuv tuaj tos koj es txhaum koj los? Es koj tham hluas nraug los no? Ces tus txiv tsev ntawd thiaj li tau ntsia kiag mus rau pem kuv tus niam loj. Ces thiaj li tau hais rau kuv tus niam loj hais tias, o, niam tij, tus no yog koj tus niam yau los? Es koj tsis txhob hais li ntawd, kuv tsis tau tham na, kuv tuaj tos kuv poj niam xwb. Ces kuv tus niam loj hais tias, o, es yog tias koj tsis tau tham es koj puas paub hais tias Hmoob txoj kev cai zoo li cas? Es ua li cas koj ho los nres ntawm no nrog kuv tus niam yau? Koj puas paub hais tias koj yog ib tug neeg muaj poj niam, ho kuv tus niam yau los yog ib tug neeg muaj txiv? Es koj los nres nrog nws nyob ntawm no es koj tsis tham es yog li cas ne? Ces tus txiv tsev ntawd tseem txav zog ob peb ruam ces nws hais rau kuv tus niam loj tias, u, neeg coob tag npaum li no kuv hais tsis tau li ntawd rau koj. Ces thaum niam loj wb los nce hlo tsheb ces niam loj hais li no rau kuv na, ua li cas nej cov ntxhais nkauj Hmoob Nplog tham hluas nraug ces zoo li koj tiag? Ua li cas thaum kuv tus txiv wb hlub koj, ua li cas koj tsis cia wb hlub koj? Ces kuv hais rau niam loj hais tias, u, niam loj, kuv tsis tau tham hluas nraug. Ua li cas kuv twb nrog cov neeg uas lwm haiv neeg coob coob sawv rau ntawd, ua cas koj tsis muab kuv los rau lawv es koj ho yuav muab kuv los rau tus txiv tsev ntawd? Es nws twb tsis tau hais li cas rau kuv, nws tsuas hais rau kuv hais tias kuv tuaj qhov twg tuaj thiab nws tuaj tos nws tus poj niam xwb. Es ua li cas koj cia li hais li koj rau kuv thiab, ua cas koj tsis muab kuv coj mus los rau lawv mas? Ces niam loj txawm sis hais kiag li no rau kuv, koj mas xav tham lwm haiv neeg kawg kiag li lauj, koj tus neeg ntawm koj na. Ces nws tsis teb kuv li lawm ces wb los txog tsev ces nws hais li no rau kuv tus txiv na, muab me nyuam los rau kuv. Ces nws hais rau kuv tus txiv hais tias muab me nyuam los rau kuv, es kav tsij mus nrog koj tus poj niam tham seb nws mus kawm ntawv es nws kawm ntawv li cas. Ces kuv tus txiv txawm hais tias yog ua li cas tiag, ces niam loj txawm hais rau kuv tus txiv hais tias kuv tham hluas nraug thiab qhia tag nrho txhua yam uas tsis muaj tseeb rau kuv tus txiv. Ces kuv tus txiv hais rau kuv hais tias niam yau, ua li cas kuv tso koj mus kawm ntawv es koj tsis mus ua txoj kev zoo? Tos kuv tsis coj koj mus khiav neej khiav tsav los yog koj coj li koj xwb tiag. Ces kuv tus niam loj txawm cem kiag kuv hais tias niag neeg hlwb ruam, tsis muaj txoj kev txawj, tsis muaj txoj kev ntse, tsis muaj txoj kev kawm. Tuaj niag npab npab nauj tuaj xwb ces tuaj pom ib tug nyuag neeg xwb ces cia li qaug quav li koj tiag. Ces nyob rau hmo ntawd ces kuv tus txiv tsis mus ua hauj lwm ces kuv tus txiv thiab kuv tus niam loj nkawd cem cem kuv tag zog. Ces kuv tus niam loj hais kiag rau kuv hais tias koj tus neeg ntawm koj tsis tsim txiaj zoo li koj mus tham hluas nraug zoo li koj ces yuav mag xa rov qab los tus niag neeg ntawm koj. Ces txij li hnub ntawd ces kuv tus txiv thiab kuv tus niam loj nkawd thiaj li tau hu mus rau kuv niam kuv txiv kuv cov neej cov tsav hais tias kuv tham hluas nraug. Kuv tham tau ib tug laus laus tseem laus tshaj kuv tus txiv nyob rau tom kuv lub tsev kawm ntawv. Ces kuv txiv hais rau kuv hais tias, me ntxhais, ua li cas koj mus ua neej es koj tsis xyaum mus ua neeg zoo es koj mus tham hluas nraug ua dab tsi? Ces kuv quaj quaj rau kuv txiv, ces kuv hais rau kuv txiv tias, kuv txiv, koj mloog kuv hais tso, kuv twb tsis tau tham. Nkawd cem kuv mas nkawd cem kuv yeej tsis pub kuv nrog kuv txiv lawv tham li. Nej txhob xav hais tias kuv tuaj li no es kuv yuav raug kuv tus niam loj thiab kuv tus txiv nkawd hlub hlub kuv, vim hais tias kuv ruam ruam. Nkawd pub lub xov tooj rau kuv tham ces kuv tau tham, ho yog hais tias nkawd tsis pub ces kuv yeej tsis tau tham. Ces nkawd yeej tsim kuv ua ntu zus los, ces kuv txiv thiaj hais rau kuv hais tias kom kuv mus khiav peb ib tug txiv hlob hu li no nyob rau lub zos no. Ces kuv hais rau kuv txiv tias kuv twb tsis txawj mus khiav, nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tuaj ces twb tsis tau muaj cov xov tooj uas haib haib ib yam li lub sij hawm tam sim no thiab. Ces muaj ib hnub kuv thiaj li mus yuav tau ib daim npav xov tooj. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv txom nyem tshaj plaws. Kuv tus txiv thiab kuv tus niam loj nkawd yeej tsis muaj nyiaj rau kuv siv li. Ces nkawd txawm muaj ib lub thoob uas yog ib lub thoob ntim cov qhob noom uas nyob rau tim tej tab laj, lawv ntim ib co txiv lwm tsib los yog hais tias ib co txiv qaum nyob rau hauv, ib co qhob noom nyob rau hauv. Ces nkawd txawm muab lub thoob ntawd tho qab, ces nkawd txawm muab ib co nyiaj ntsaws nyob rau hauv lub thoob ntawd. Ces nyob rau hnub ntawd kuv yuav mus kawm ntawv, ces kuv yeej quaj tau ntau hnub. Ces txij li thaum ntawd los ces kuv tus txiv thiab kuv tus niam loj nkawd yeej tsim kuv thiab nkawd yeej ua phem rau kuv ua ntu zus los. Ces nkawd yeej hu xov tooj rau kuv niam kuv txiv nkawd xwb, nkawd yeej tsis pub kuv tham. Peb txawm mus ua noj ua haus nyob rau ntawm tej kwv tij los nkawd yeej ua ob lub qhov muag dub nciab rau kuv, lawv hais tias yog ua li cas neb ho ua li no rau neb tus niam yau. Nkawd hais rau luag tej zej zog hais tias kuv tham hluas nraug, nkawd yeej ntes kiag tau ntawm nkawd lub qhov muag lawm. Ces nyob rau hnub ntawd kuv chim siab heev, ces kuv thiaj mus saib nyob rau ntawm lub thoob ntawd. Ces kuv thiaj li cev tes mus tsuab tau kuv tus txiv thiab kuv tus niam loj nkawd ib teg nyiaj nyob rau hauv lub thoob ntawd. Ces kuv thiaj li muab ntsaws rau ntawm kuv lub hnab tsho, ces hnub ntawd mus txog rau tom tsev kawm ntawv ces yog kuv tus txiv xa kuv mus. Ces nyob rau hnub ntawd kuv tus txiv thauj kuv mus, ces kuv tus txiv hais rau kuv hais tias zoo li kuv no mas kuv tus txiv yeej yuav muab kuv xa rov qab los lawv tim Npog teb xwb, yeej tsis hais thaum twg kuj tsis paub. Ces kuv tus txiv yeej hais tau ntau ntau lo lus rau kuv tus tu siab, nws yeej hais rau kuv hais tias poj niam zoo li kuv no yeej tsis tsim nyog tuaj nyob rau sab teb chaws Amelikas no. Tsim nyog mas kuv nyob rau sab teb chaws Nplog es nyob tuav kos hlau xwb. Ces kuv tus txiv no mas nws yog ib tug neeg uas nws khib poj niam heev, ces nyob rau hnub ntawd nws thauj kuv mus txog rau tom tsev kawm ntawv. Ces nws muab kuv thau rau ntawm qhov rooj, ces kuv nkag mus rau hauv tsev kawm ntawv lawm. Ces hnub ntawd kuv mus kawm kawm ntawv ces txog xuab moos uas phov phoj ntawd. Ces txog xuab moos so ntawd ces nyob rau ntawm peb lub tsev kawm ntawv ntawd mas mus ib nyuag qho deb tsawv xwb ces twb mus txog rau ib lub paj roj lawm. Ces nyob rau hnub ntawd ces peb so kawm ntawv ntawd ces kuv txawm khiav khiav mus ntawm lub chaw muag roj ntawd. Ces kuv txawm mus yuav tau ib daim npav xov tooj nyob rau ntawm lub chaw uas muag roj ntawd. Ces kuv txawm mus yuav tau ib daim npav xov tooj ntawd yog 3 dollar. Ces kuv los txog rau saum hoob ces kuv txawm los quaj quaj rau tus lej xov tooj ntawd. Ces kuv tus nais khu txawm hais rau kuv hais tias yog ua li cas kuv quaj. Ces nws txawm mus hais kiag rau ib tug me nyuam Hmoob uas txhais lus coj los nug kuv. Ces los nug kuv ces kuv quaj quaj tag zog ces kuv yeej hais tsis tau li. Ces kuv hais rau nws hais tias kuv tsis muaj neej muaj tsa, Es kuv tsis paub hais tias kuv cov neej cov tsav nyob rau qhov twg, vim hais tias kuv tuaj deb deb tuaj, ces kuv tus niam loj thiab kuv tus txiv nkawd cem kuv dhau heev lawm. Ces tus Hmoob ntawd txawm hais kiag rau kuv hais tias ua kuv puas kam mus rau lawv cov tsev uas yog poj nrauj los yog hais tias koom haum poj nrauj. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv ntshai heev lawm thiab lauj. Ces kuv ntshai heev, ces kuv thiaj hais rau nws hais tias kom no nws pab hu xov tooj rau kuv. Ces kuv muab tau kuv niam kuv txiv tus xov tooj rau nws, ces kuv twb tsis txawj ntaus thiab. Ces tus txhais lus ntawd txawm txhais lus rau tus poj niam uas muaj lub xov tooj los yog hais tias kuv tus nais khu ntawd. Ces kuv txawm muab kuv daim npav xov tooj rau nws, ces nws txawm muab ntaus tsuag tsuag tag nrho, ces nws txawm muab cev rau kuv. Ces kuv hais rau nws hais tias no nyob rau tom peb tsev mas ntaus li no, es ua lub no ho ntaus li cas? Ces nws hais rau kuv hais tias ntaus ib yam nkaus li nyob rau tom nej lub tsev xwb. Ces kuv muab ntaus kiag kuv niam kuv txiv tus xov tooj rau, ces hu los rau kuv niam kuv txiv, ces nyob rau lub sij hawm ntawd mas twb ib tag hmo nyob rau sab teb chaws Nplog ntawm kuv niam kuv txiv lawm. Ces kuv txiv thiaj li tau muab peb tus txiv hlob ib tug xov tooj rau kuv. Kuv khwb kiag kuv niam kuv txiv, ces kuv thiaj li muab tus xov tooj ntawd hu rau peb tus hlob, ces kuv quaj quaj tag zog. Ces peb tus txiv hlob txawm hais rau kuv hais tias me ntxhais, yog li ntawd ces qhia vauv tus xov tooj rau kuv, es tej thaum muaj dab tsi no los kuv thiaj li hu tau. Ces kuv tus txiv hlob txawm hais rau kuv hais tias muab koj tus naj npawb tsev rau kuv thiab, es muaj ib hnub twg es niam hlob wb yuav tuaj saib nej. Ces kuv quaj quaj tag zog rau kuv tus txiv hlob ntawd. Ces thiaj li muaj ib tug poj niam nyob rau ntawd thiaj hais rau kuv hais tias kuv puas xav tau kev pab. Ces kuv hais rau nws hais tias kav liam tsis pab. Ces kuv ntshai ntshai ib tsam lawv coj tub ceev xwm tuaj coj kuv, ces kuv tsis paub lus. Ces txog moos lawm ces kuv txawm rov qab los nyob rau qhov ntawd tos kuv tus txiv tuaj tos kuv. Ces kuv ntshai ntshai tsam kuv tus txiv thiab kuv tus niam loj nkawd cem kuv tag siab nrho. Ces hnub ntawd kuv tus txiv thiaj li coj kuv tus me nyuam tuaj tos kuv. Ces thaum kuv pom kiag kuv tus me nyuam xwb mas kuv lub kua muag poob nthav. Ces kuv hais rau kuv tus txiv hais tias me koj txiv, thaum ub niam loj neb los tos kuv es neb twb hais tias neb yuav hlub kuv. Cas tsam no koj tos tau kuv tuaj es kuv tuaj yug tau ib tug me nyuam rau neb es neb tsis hlub kuv. Kuv tus txiv hais rau kuv hais tias koj tsuas nrog koj es koj tsis ntxim hlub. Kuv tos koj tuaj es tsis yog kuv tos koj tuaj tham hluas nraug. Ces kuv tsis lees lub koob uas tham hluas nraug vim hais tias kuv twb tsis tau tham. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv tus txiv wb sib ceg sib ceg nyob rau tom tsev kawm ntawv mus txog ntua rau tom tsev. Ces nyob tau ob lub hlis tom qab xwb ces kuv tus txiv txawm yuav kiag tau ib daim pib nyoob hoom, tab sis lub sij hawm ntawd kuv tab tom muaj kuv tus me nyuam thib ob nyob rau hauv plab tab tom muaj li ntawm tsib lub hlis ntawd ntag. Nyob rau thaum ntawd kuv tus txiv thiab peb sib sib ceg ntawd ces kuv tus txiv hais rau kuv hais tias txhob txwm cia kom kuv muaj me nyuam, es kom kuv tsis txhob tau mus kawm ntawv es cia kom kuv yug me nyuam tuaj ntws rau kuv tus txiv thiab kuv tus niam loj nkawd xwb. Muaj tus me nyuam thib ob tuaj ces kom nws tsis txhob tau kawm ntawv ces kom nws ruam. Ces txij kiag li kuv muaj kuv tus me nyuam thib ob ntawd, ces thaum kuv muaj kuv tus me nyuam ntawd tau peb lub hlis xwb ces peb mus kuaj ces yog ib tug me nyuam ntxhais. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv tus txiv txawm yuav tau ib daim pib nyoob hoom ces nws txawm hais rau kuv hais tias kom kuv nrog kuv tus txiv mus, rau qhov hais tias kuv tus niam loj tsis muaj ntaub ntawv sib yuav nrog kuv tus txiv. Kom kuv muaj ntaub ntawv sib yuav nrog kuv tus txiv ces kuv nrog kuv tus txiv mus. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias ua wb mus dab tsi? Ces nws txawm hais rau kuv hais tias wb rov qab mus tim Nplog. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias ub, muaj me nyuam plab loj loj li no lawm es yuav ua li cas caij tau nyoob hoom mus. Tab sis nyob rau lub sij hawm ntawd mas kuv xav twj ywm rau hauv kuv lub siab thiab kuv zoo zoo siab hais tias kuv yuav rov qab los pom kuv niam kuv txiv. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias laib kawg, nws twb mus ntsib kuv tus nais maum lawm hais tias muaj me nyuam los yeej mus laib kawg. Ces kuv zoo siab tab sis kuv tus txiv yog ib tug neeg siab phem lim hiam heev. Nws yuav daim pib nyab hoom, nws yuav txog ib tog kev rau kuv xwb. Nws yuav nws daim yog ob tog, ho nws yuav kuv daim pib nyab hoom ces yog ib tog xwb. Ces kuv puag kuv tus me nyuam hlob nyob rau ntawm kuv lub xub ntiag. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces txog ntua rau hnub uas peb yuav mus ntawd ces kuv kuj tsis paub hais tias yog ua li cas. Pheej muaj ib qho dab tsi uas nyuj nyem rau hauv kuv lub nruab siab hais tias yog hais tias mus lawm es yog kuv puas tau rov qab tuaj lawm, kuv pheej xav li ntawd nyob rau hauv kuv lub hlwb. Thiab ib qho kuv paub mas yog nws hais rau kuv hais tias kuv cov ris tsho kom koj tsij nqa tag nrho. Thauj mus es coj mus hnav thiaj muaj ris tsho hnav, thaum twg los mam thauj rov qab los, nws hais li ntawd rau kuv. Ces nws cia li muab kuv cov khaub ncaws tu tag nrho, ces tau ob hnab puv puv tag zog. Ces nyob rau hauv nws lub siab ces nws yuav muab kuv xa rov qab mus rau kuv niam kuv txiv. Ces nws xav hais tias nws yuav coj nws tus me nyuam rov qab los. Ces kuv xav hais tias kuv yuav tau mus ntsib kuv niam thiab kuv txiv lawv, ces kuv zoo zoo siab tag zog. Tab sis sib sib ceg ces kuv yeej nyuaj siab, ces kuv yeej tsis muaj lub ntsej muag luaj li. Ces wb mus txog kiag rau Nplog teb, ces kuv niam kuv txiv, kuv tej nyab tej nus lawv sawv daws tuaj tos kuv. Ces thaum wb mus txog rau Nplog teb, mus txog ntua rau kuv niam kuv txiv lawv lub tsev xwb, ces kuv tus txiv hais li no: Hnub no kuv rov qab xa nej tus ntxhais rov qab los, coj nej tus ntxhais rov qab los rau nej. Nej tus ntxhais tsis tsim txiaj, nej tus ntxhais tham hluas nraug. Kuv ntes kiag tau, kuv poj niam ntes kiag tau. Ces kuv tsis yuav los yog noob neej noob tsav, es kuv tsis ua phem rau nej, es kuv rov qab xa nej tus ntxhais los rau nej. Ces kuv niam thiab kuv txiv thiaj tau chim siab heev, ces thiaj hais kiag rau kuv tus txiv hais tias, Me vauv, koj coj kuv tus ntxhais los li no xwb es koj coj los ua dab tsi? Kuv muaj kwv muaj tij nyob rau sab Amelikas, ua li cas koj tsis hais rau sab Amelikas, koj coj nws los ua dab tsi? Kuv tus txiv hais tias, Sab Amelikas tsis yog tus yug koj tus ntxhais, tsis yog tus yug kuv tus poj niam. Ces neb ua niam ua txiv, neb nyob rau teb chaws no, ces coj los rau neb qhuab neb ntuas. Ces thaum no kuv tus txiv ib ruam los kuv mus ib ruam, ces kuv muab kuv tus me nyuam tso kiag rau kuv niam. Ces muaj ib hnub kuv tus txiv hu xov tooj kiag rau nws ib tug kwv tij hais tias kom tuaj tos nws, es tseg kuv nrog rau kuv niam kuv txiv nyob, niam tais yawm txiv, es nws tsis yuav kuv lawm. Kuv tus txiv siab phem kawg nkaus, hnub nws yuav mus rau ntawm nws tus kwv tij, nws hais rau kuv hais tias kom kuv khaws 1000 nyiaj ntawd rau kuv. Es nws tsis muaj nyiaj ces nws nqa 3000 xwb, tab sis txawm phem thiab zoo los nws yuav coj nws tus me nyuam rov qab. Es tseg kuv ib leeg nyob xwb, ho tus me nyuam nyob rau hauv kuv plab, yog tias kuv yug tau hnub twg ces nws yuav los tos hnub ntawd xwb. Hnub nws tus kwv tij tuaj tos nws mus ntawd ces kuv tsis paub hais tias nws mus rau lub teb chaws twg. Ces tau ob hnub tom qab nws hais rau kuv hais tias nws mus sab laj lawm. Ces hnub nws yuav los mus tsev ces nej paub hais tias kuv niam peb lub neej txom nyem heev ces ntshe peb yuav tsis muaj nyiaj yuav pib nyab hoom rau kuv. Ces nws muab siab phem heev, nws muab kuv tej ntaub ntawv cuam pov tseg tag ces kuv yeej nrhiav tsis tau kuv tej ntaub ntawv ntawd li lawm. Thaum wb yuav los ces yus ruam ruam thiab ces dhau plaws kiag ntawm lub rooj vag xwb. Ces yus nqa tus me nyuam ces yus muab tej ntaub ntawv ntawd cev rau nws. Ces hnub nws yuav los tsev ces nws nqa tus me nyuam ces kuv caum kiag nws mus txog ntua rau puag nram tshav nyab hoom. Ces nws hais li no rau kuv, koj tsis muaj ntaub muaj ntawv ces lawv yuav hais li cas rau koj? Tus me nyuam ntawm no nws muaj ntaub muaj ntawv nrog kuv los. Ces nws hais rau kuv hais tias kuv hais rau koj, koj tseem dhau lawv lub rooj vag thiab ces lawv muab koj kaw, kuv tsis lav koj na. Ces kuv kuj ntshai thiab nyob rau lub sij hawm ntawd vim tias kuv tsis muaj ntaub muaj ntawv, xyov nws muab kuv tej ntaub tej ntawv rau qhov twg tag lawm. Ces kuv quaj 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 ces kuv da da nyob rau nram tshav nyab hoom ntawd ces nws yeej hais kiag rau kuv hais tias koj yog ib tug poj niam tsis sawm zoo, koj txawm yuav quaj npaum li cas los kuv yeej tsis coj koj rov qab mus lawm. Ces nws hais rau kuv hais tias kom kuv nyob, Kuv kav tsij mus yuav kuv cov hluas nraug uas kuv nyiam nyiam thiab kuv ntshaw ntshaw, vim yog nws ruam nws thiaj li ntseeg nws cov neeg los yog hais tias nws tsev neeg nws thiaj li yuav kuv. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv tu siab heev uas nws cia li muab kuv coj los cia nrog kuv niam thiab kuv txiv thiab kuv cov neej tsa nyob rau sab Nplog teb. Ces kuj yog hmoov zoo thiab ces thiaj li tau ntsib ib tug Hmoob, nws hais rau kuv hais tias cov teeb meem uas zoo li kuv no ces nws twb pom ntau tus los lawm, tus thib plaub nws twb yog kuv lawm. Ces ua cov raug cov teeb meem zoo li no Hmoob Meskas muab xa rov qab los li no. Mas ib co mas twb yog cov uas nyob rau nram nroog, ho kuv mas kuv yog ib tug neeg nyob rau hauv toj siab. Ces tam sim no ua tsis tau li cas lawm, ces nws yuav coj kuv coj mus ntsib tau nyob rau tom qhov chaw loj. Ces tus Hmoob ntawd thiaj li coj kuv mus, ces nws coj kiag kuv mus rau tod, ces kuv mus hais kuv tus txiv lub npe, kuv tus me nyuam lub npe. Ces lawv twb paub hais tias kuv tus txiv los mus lawm, kuv tus txiv twb dhau los mus vas thib no lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv quaj quaj tag zog, ces hmo los kuv yeej tsis xav noj, ces kuv yuag yuag tag zog lawm. Ces nyob rau lub caij ntawd ces kuv tab tom muaj me nyuam thiab ces ua rau kuv yeej tsis paub ua neeg nyob li. Ces kuv mus txog ces lawv hais rau kuv hais tias kuv tus me nyuam twb muaj tsawg hlis lawm. Ces kuv hais rau lawv hais tias kuv tus me nyuam twb muaj tsib lub hlis lawm. Ces lawv tso kiag ib tug Meskas los nrog kuv tham ces kuv tsis paub lus thiab ces kuv hais ua tab ua tau xwb. Ces lawv thiaj li tau hu ib tug Hmoob los nrog kuv tham, ces thaum no tus Hmoob thiaj hais rau kuv hais tias kom kuv tos es lawv mus saib kuv tej ntaub ntawv thiab mus kuaj kuv tej ntaub ntawv tso. Thaum kuv mus mas kuv nqa kuv phau passport tuaj tim Nplog tuaj. Tab sis thaum kuv los rov qab los ces kuv tsuas nqa ib daim ntawv ntawm kuv sab tes mus yuav peb nyab hoom los xwb. Ces nyob rau thaum ntawd kuv txiv thiaj li muab kuv txiv cov tsiaj muag tag nrho, ces thiaj li yuav pib nyab hoom rau kuv. Tab sis nyiaj tsis txaus ces lawv yuav pib nyab hoom ib tog rau kuv xwb, ces kuv txiv lawv thiaj hu kiag rau kuv tus txiv hlob hais tias hnub no kuv tus ntxhais tus vauv muab xa los ces kuv rov qab yuav pib nyab hoom rau nws rov qab tuaj lawm. Ces kuv yuav xa kuv tus ntxhais rov qab tuaj rau koj. Kuv tus vauv xa los rau kuv, tab sis lawv hais tias kuv yus tus ntxhais nws yog ib tug neeg mus raws txoj kev txoj cai, kom kuv rov qab yuav pib nyab hoom rau kuv tus ntxhais rov qab tuaj. Ces hnub no kuv xa kuv tus ntxhais rov qab tuaj mus na, yog hais tias tuaj txog lub teb chaws ntawm koj, yog hais tias haum los tus vauv los cia nws ua lub neej mus, ho yog hais tias tsis haum no los koj ho muab qua rau lub neej tom ntej. Kuv txiv hais li ntawd rau peb tus txiv hlob, es txhob cia kuv tus ntxhais nyob rau tus vauv qub ntawd tsim na. Kuv txiv hais li no rau peb tus txiv hlob. Ces thaum no kuv thiaj li tau caij nyab hoom rov qab tuaj txog ntua rau lub teb chaws Amelikas, ces kuv tus txiv hlob thiab kuv tus txiv ntxawm lawv thiaj li tau tuaj tos kuv nyob rau tom tshav nyab hoom. Ces kuv cov neej tsa thiaj li tso kiag xov mus rau kuv tus txiv ntawd cov kwv tij. Ces kuv tus txiv cov kwv tij thiaj li nug kiag mus rau kuv tus txiv hais tias, yog ua li cas es koj thiaj li muab koj tus poj niam xa los yog koj tus niam yau xa li ntawd? Nws hais rau cov kwv tij hais tias yog, kuv yeej muab xa rov qab mus rau nws niam nws txiv lawm. Kuv cov neej tsa hais rau nws cov kwv tij mas lawv tsis qhia hais tias kuv rov qab tuaj txog lawm. Lawv tsuas hais tias lawv hnov hais tias ua li cas nws ho muab kuv xa mus xwb. Ces kuv tus txiv hais tias no tsis yuav lawm, tham hluas nraug txhom tau ces tsis yuav lawm. No cov hluas nkauj Hmoob Los Tsuas tseem muaj coob, cov siab zoo tseem muaj, ho yog hais tias cov siab phem zoo li tus no xwb ces tsis yuav lawm. Ces nws cov kwv tij thiaj li tau teb lus tuaj rau kuv tus txiv hlob hais tias tsis yuav lawm. Ces kuv tus txiv hlob thiaj li hais rau nws cov kwv tij tias yog li no, yog tias nej tsis yuav lawm ces kaj ntug tag kis peb muab qua rau leej twg los peb muab qua lawm na. Ces lawv hais tias kom kav tsij tshaj xov mus rau kuv cov neej tsa nyob rau sab teb chaws Los Tsuas, kom cia li muab kuv qua mus rau lwm tus, vim tias lawv ntseeg tau hais tias kuv tseem nyob rau sab teb chaws Nplog ntawd. Ces kuv tus txiv hlob thiaj li teb rau lawv hais tias, yog li ntawd, txiv neej yawg hais lus kom tseeb, vim hais tias nej muab kuv tus ntxhais xa rov qab mus rau sab teb chaws Nplog, tab sis luag tej nom tej tswv rov qab qhib kev, kuv tus ntxhais tuaj txog kuv lawm, kaj ntug tag kis kuv yuav muab qua lawm na. Kuv tus txiv hlob txawm hais li ntawd rau nws cov kwv tij. Ces lawv hais lo lus no mus txog ntua rau kuv tus txiv, ces kuv tus txiv rov qab ncaj qha tuaj tos kuv. Ces lawv cov kwv tij hu kiag rau kuv tus txiv hlob hais tias kom muab xov tooj nrog kuv tham, ces kuv tus txiv hlob tsis pub kuv tham lawm nyob rau lub sij hawm ntawd. Ces kuv tus txiv hlob hais rau kuv hais tias tsis tham lawm, plaub ntug xwb tsis tham lawm. Ces kuv tus txiv cuaj kaum yuav tham xwb xwb, yuav xav hnov kuv ib lo lus. Yog hais tias tsis muab mas nws yuav mus foob tom qhov chaw loj nyob rau lub teb chaws no. Tab sis kuv tus txiv ntawd nws tuaj tos kuv, ces kuv tus txiv hlob lawv tsis pub kuv rov qab mus lawm. Ces kuv thiaj hais rau kuv tus txiv hais tias thaum koj thauj kuv, koj muab kuv coj rov qab mus rau sab teb chaws Nplog, koj twb tsis hlub kuv. Ces tam sim no kuv txawm rov qab tuaj txog los kuv tsis yuav koj lawm, vim koj twb tsis hlub thiab koj twb tsis xav hais tias kuv yog koj tus poj niam, koj thiaj li muab kuv cuam pov tseg nyob rau sab Nplog teb. Yog li ntawd kuv txiav txim siab es kuv tsis yuav koj lawm. Ces thaum kuv hais li ntawd rau kuv tus txiv, ces kuv tus txiv tsis muaj plhus, ces kuv tus txiv thiaj li tau rov qab mus lawm. Ces txij li thaum ntawd los ces kuv thiaj li tau mus ua kuv ib lub neej tshiab nyob rau sab teb chaws Amelikas no. Yog li ntawd kuv ib tsoom ntxhais uas nyob rau lub teb chaws Nplog, nej tsis txhob ntshaw hais tias tuaj mus ua lawv niam yau es lawv yuav hlub, lawv yeej tsis hlub li na kuv cov viv ncaus nyob rau sab teb chaws Nplog. Thaum luag xav tau koj, koj tseem me me thiab koj tseem yau yau, ces lawv yeej hais tias lawv hlub koj xwb. Tab sis tam sim no koj tuaj txog ces lawv tsis xav yuav thiab lawv tsis xav hlub koj lawm, ces lawv yuav ua li cas los tau rau koj? Yog tias lawv tseem muaj niam loj ces nej tsis txhob tuaj yuav ib tug ntxiv lawm. Yog li ntawd tus viv ncaus no zaj me neej neeg tsuas los xaus li no lawm xwb, es peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj neej neeg.